Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара. Амш еиқәшара хәлыбзиақәа, астудиаҿ дыҟоуп Ариса Шамԥҳа. Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Афымцалашаразы азакәан апроект аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Имҩаԥысит Жәлар Реизара аилатәара. Москва иаадыртит Фазиль Искандер ибаҟа. Иахьа шықәсык ҵит ашәҟәыҩҩы дҳаԥхеижьҭеи. Еиҭашьақәыргылоуп аҵак ду змоу Алада Ешыра Шыцкәара аӡиас иху ацҳа. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара. Ԥхынгәымза 26-азы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аҵыхәтәантәи реилатәараҿы афымцалашаразы азакәан апроект иахәаԥшырц азы ирыдгалан. Усҟан адепутатцәа уи азакәан инарҵауланы аус адулатәуп ҳәа азыӡбаны, аҩбатәи аԥхьара ашҟа ииаргеит. Жәлар Реизара адепутатцәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рахь ишцахьазгьы, ари азакәан апроект иахәаԥшырц азы иахьа, ԥхынгәымза 31-азы русура иацырҵеит. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаара хада адҳәалан афымцалашара иазку азакәан апроект. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, ари апроект ахәаԥшразы иазалхыз аамҭа шмаҷыз. Иҳаҩсыз ахәашазы имҩаԥган аилак аилатәара. Апроект ахәаԥшразы азҵаарақәа зегьы ирылацәажәан. Амза 26 рзыҳәан ҳахәаԥшуан азакәан, даара акрызҵазкуа азакәан, афымцалашара иазку азакәан. Уи аамышьҭахьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа акомитет аҿы иахәаԥшхьеит абри азҵаара, алагалақәа ҟарҵеит, апрезидент иганахьалагьы алагалақәа ҟаҵан, урҭгьы иахәаԥшын. Иахьа аҽазнык шәара иҟашәҵаз ақәҵарала асессиа иахьа аҿҳәара ԥҵәаны абра ҳаиқәшәеит. Афымцалашара иазку азакәан апроект ахәаԥшраан Жәлар Реизара адепутатцәа рыбжьара аимак цәырнагеит. Уажәраанӡа излацәажәоз апроект ишаҳәоз ала, зымчхара 20 мегаватт иреиҳау аобиектқәа априватизациа рзура азин ыҟаӡам. Аҳәынҭқарра ихатәны инхар ауп. Аилатәараҿы ицәыргаз апроект аҿы 20 мегаватт ԥсахын 5 мегаваттк ала. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩык ас еиԥш иҟоу аԥсахра анбалагалахьеи ҳәа азҵаара рықәдыргылеит. Адепутат Натали Смыр ажәалагала ҟалҵеит азакәан апроект аԥсахра аларгаларц 5 мегаваттк ахь ииаганы. Адепутат Баҭал Тапагәа иҳәеит ари аҩыза аԥсахра дшақәшаҳаҭым атәы, анаҩс аилатәара ааныжьны ддәылҵит. Аилатәараҿы иара убас иқәгылан азҵаара Аԥсныҟа визала иаауа егьырҭ атәылақәа руааԥсыра Аԥсны аҳәаа рахысра иазку азакәан ариашарақәа алагалазарц. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аҳәынҭқарратә гимн арҳәаны, ааԥынтәи реилатәара аусура хдыркәшеит. Урҭ ҩаԥхьа русура хацдыркуеит цәыббрамза 6 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа иналукааша ашәҟәыҩҩы, аклассик ду Фазиль Искандер иԥсҭазаара далҵижьҭеи шықәсык аҵра амш аҽны Москва, ашәҟәыҩҩы анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы иаартын 1966 шықәса рзы аԥсуа скульптор Марина Ешба иаԥылҵаз аскульптура шьаҭас измоу абаҟа. Имҩаԥгаз амитинг аҿы Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа даԥхьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәҟәыҩҩы ибаҟа аартра иалахәыз рахь ииҩыз ашәҟәы. Фазиль Абдул-иԥа Искандер ажәа азҟаза ду, адунеиԥсахьаркыратә литература зҩымҭақәеи ган рацәалатәи зырҿиареи рыла изырбеиаз шәҟәыҩҩуп. Уи иԥсҭазаара далҵижьҭеи шықәсык аҵра амш аҽны Москва ибаҟа аартра ари наунагӡа аԥсра шиқәым символра азнауеит ҳәа азгәаҭоуп ахәҭакахьала атәыла ахада ишәҟәаҿы. Ацеремониа иалахәын Фазиль Искандер иуацәа, иҭынхацәа, Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анапхгара, Москватәи аҳәынҭқарратә дума адепутатцәа, уи ахантәаҩы Алексеи Шапошников хадара ззиуаз арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра, Фазиль Искандер ирҿиара бзиабаҩцәа, Москватәи аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрба, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа. Ишыжәбо еиԥш, араҟа еизеит иара аус ицызуаз ашәҟәыҩҩцәа, акультура анапхгара зызуа зегьы. Иахьа Фазиль Искандер шаҟа Аԥсны дырдыруа, дырҭаху, иара убас араҟа иҟоуп иара иҩызцәа, иара иҩымҭақәа иахьагьы аурыс культураҿы убриаҟара аҭыԥ ду ааннакылоит, убри зегьы еилкааны, идырны иахьа араҟа еизаз рацәаҩуп. Сгәы иаанагоит, ари абаҟа даара асахьаркыратә ҵакы, асахьаркыратә аԥшьгаратә хаҭабзиара даара иҳаракуп. Иҟалап, иара уажәы оригиналтә копиа ҵәахуп Аԥснытәи амилаҭтәи асахьаҭыхратә галереиаҿы, аха иҟалап убри иалхны егьырҭ аматериалқәа, аскульптура, аамҭа иаԥырхагамкәа аматериал, ҟаларатәы аматериал иалхны убригьы Аԥсны аҭыԥ аиуп ҳәа. Фазиль Искандер дазыгәдуны иҳәон Аԥсны дшалҵыз. Еснагь итәылаҿ имҩаԥысуаз ахҭысқәа дрызҿлымҳан, ҷыдала бзиа ибон иахьызҳаз иқыҭа Чагьам. Иҩымҭақәагьы ирныԥшуеит Чагьам зыԥныз ашьха еибаркыра иазааигәаз аҭыԥқәа рыԥшӡара. Изныкымкәа иҳәахьан, Анцәа иишаз адгьыл ссир иқәынхо амилаҭ аидгылареи аҳәеиқәшәареи анроу зегь рыла ишыманшәалахо. Арахь лассы-лассы даалон, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи иареи аимадара рыбжьан. Дыҟамзар ҟалап аӡәы Фазиль Искандер иҩымҭақәа ирмыԥхьац, урҭ ззааигәам, цәаҳәак иадамхаргьы, аҩымҭақәа блала иахысыз ауаҩы иҭаххон аҩымҭа зегьы аԥхьара. Фазиль Абдул-иԥа ифырхацәа рахь абзиабара ишьа-ида иалалон, аӡба иакуа аӡы хьшәашәа анидыргало еиԥш, иудукылоит урҭ ахаҿсахьақәа. Имариоу, абызшәала ицәажәо, иузааигәаӡоу, ацәа зыҟәну Фазиль Искандер ифырхацәа. Аԥсуа проза адунеитә литература аҩаӡарахь иназгаз, аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала изырцәажәаз, автор иҩымҭақәа рфырхацәа зегьы актәи ахаҿсахьала ицәажәоит, урҭ аԥхьаҩ изааигәоуп. Ирацәоуп иуҳәаша, Фазиль Абдул-иԥа дзыԥсахахьоу ахьӡқәа, изыркхьоу ажәақәа рылацәажәареи реиҭаҳәареи аамҭа акыр аҭахуп. Иԥсы шҭаз дышқәыԥшыз аклассикцәа ирхыԥхьаӡалахаз ашәҟәыҩҩы ду аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы еиҳаракгьы инапы злакыз апроза акәын. Ашәҟәыҩҩы аԥсшьара издырӡомызт, иҩымҭа ҿыцқәа аус рыдиулон. Иԥшаауан афырхацәа, нас урҭ ирыхәмарырц ииҭахыз арольқәа иашьашәалоу, иашьашәаламу гәеиҭон. Фазиль Абдул-иԥа иԥсра цәыӡ духеит Аԥсни аԥсуааи рымацара рзы акәымкәа, адунеитә классика абзиабаҩцәа зегьы рзы. Шықәсык ҵит аклассик ду дҳаԥхеижьҭеи. Егьа аамҭа царгьы уи ихьӡ кашәара ақәлом. Иҭынхаз иҩымҭақәа рыла ирааӡалоит аԥхьаҟатәи абиԥарақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер ибаҟа аартра аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра иааиуа адырраҭарақәа рҿы. Ихыркәшоуп Аладатәи Ешыра Шыцкәара аҳабла иахьаҵанакуа ҩымчыбжь раԥхьа ихаҵаркыз ацҳа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵак ду змоу Алада Ешыра иалсны ицо амҩаҿы аӡиас Шыцкәара иху ацҳа ахәҭак амш цәгьақәа ирхырҟьаны иҭабгеит. Ишәарҭахаз ацҳа аамҭак азы амашьынақәа зықәломызт, ихымԥадатәихит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Убри инамаданы Жәлар Реизара адепутат Алмасхан Арӡынба, ауааԥсыра рыхьӡала аԥыза-министр Беслан Барцыц иахь аҳәара ҟаиҵеит ари аҭагылазаашьа ихаҵгыларц. Изыхҟьаз абра амашьына дуқәа риасреи, абри ацҳа ақәа анлеиуа, аӡы ақәа анлеиуа ишьҭыҵны, иаҵнаӡәӡәаауа ианалага, жәамш ирылагӡаны, ишыжәбо ала, амашьынақәа ииасуа аҭагылазаашьа аԥҵан. Ҳазхәаԥшуа амҩа ақалақьи ҳареи ҳаимыздо мҩоуп. Абри амҩа аԥхьаҟа иҵегьы рҽеины иаҳзыҟаҵар, абра ауаа инхогьы убри рзеиӷьхоит. Аԥыза-министр идҵала ацҳа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагон аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны ргылара. Аусурақәа хыркәшан ҩымчыбжь ирылагӡан. Иазгәаҭатәуп ари ацҳа аиҭашьақәыргылара анаҩсгьы ихарамкәа даҽа цҳак аҿы абаркьылқәа шықәыргылаз. Аҭыԥантәи анхацәа ирҳәеит ари ацҳа ҭыԥқәак рҿы ианҭабга ауадаҩрақәа маҷымкәа ишцәырнагаз. Ацҳа нааит, движение аангылт, амашьынақәа ахәыҷқәа аарлаҳа иусу иалагеит. Нас, уважаемый наш депутат, нас глава администрации Авизба, премьер-министр рызегь ааит. Иааин, нас, ацхыраара шәаҳҭоит, говорит, фраза ҩымш-хымш ҵеит, аус ацәаарышьҭит, нас ҳацҳа ҟарҵеит. Иахьатәи аамҭазы имҩаԥгаз аусурақәа ирылҵшәаны амашьынақәа еиԥҟьарада иныҟәоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны ҳазҭоу ашықәс азы иҭыххоит икьаҿу афильмқәа бжьба. Уи аҟны афинанстә цхыраара ҟанаҵоит амобилтә еимадара А-Мобаил. Аҭыхрақәа мҩаԥысуеит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Аб ианаамҭамыз, Абабыц, Аишьцәа, Асас, Аиҩызцәа, Арупап, арҭ абжь-новеллак рҭыхра ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс аԥҵарамзазы. Афильмқәа ирылахәуп Аԥсуа театр актиорцәа реиԥш ауааԥсырагьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Камера. Мотор. Тишина! Сцена 3, кадр 8, дубль 7. Акино адунеи ахь агәылалара иазҟазоу аԥсуа режиссиорцәа аҿарацәа рҽеизганы рҽазыршәоит досу икьаҿу фильмк Миха Лакрба иновеллала «Аҭыхра». Занааҭла ирежиссиору Ҭемыр Кәакәасқьыр есымша агәаҳәара иман абас еиԥш афильмқәа рҭыхра. Уи аҩыза алшара аныҟала ихацыркхоит иара режиссиорс дызмоу актәи афильм «Аҭыхра». Ановелла «Аб» ахԥатәи ҭыхымҭоуп Ҭемыр ипрактикаҿы. Уи иалихит ҳаамҭазгьы актуалра змоу ҳәа ииԥхьаӡоу ановелла «Аб». Иҳәоит аби аԥеи реизыҟазаашьақәа аазырԥшуа ановелла маҷк аԥсахрақәа шалаигалаз. Начали! Уара угәанала иааит аамҭа нас уара сара сҭыԥ аанукылараз, а? Иамои нас? Уи азы акәӡами исзуааӡаз? Афильм аҿы рыҽҭырхуеит апрофессионалцәа реиԥш, зынӡаскгьы акино ашҭа иҭамлац, аха уажәнатә актиорцәа ҳәа зуҳәаша ауаа. Зыҽҭызхуа иршәу амаҭәа ихадоу арольқәа назыгӡо актиорцәа рзы ҿыц иӡахуп. Егьырҭ рзы аԥсуеи аурыс театрқәа рҟынтә иаагоуп. Икьаҿу афильм «Аб» аҭыхрақәа мҩаԥысуеит Ҷлоуи Кәтоли ақыҭақәа рҿы. Афильм иалахәу 20-ҩык рҟнытә ароль хадақәа нарыгӡоит хҩык. Аб ироль назыгӡо актиор Кьасоу Ҳагба иҳәоит ахәмарра аџьабаа шацу, уанахәаԥшуа имариоушәа убоит, аха аҭыхратә процесс уаналанахалалак ҽакала уазнеиуеит, иҳәоит иара. Сазыразҵәҟьан сақәшаҳаҭхеит, избан акәзар, Миха Лакрба иҩымҭақәа зегьы хьҟәыршәоуп, ԥсуоуп. Аԥсуа ҷыдарақәа зегьы ркьаҿны игәылыршәаны иреиԥш изыҩуаз маҷуп. Нас уаҩ сара аб ироль исыхәмаруа уи нас, иара иаҳәо рацәоуп. Иагьуҳәаргьы аби ани роуп ахәыҷы дзааӡо, аби ани ахәыҷы дшырааӡаз ауп дзеиԥшрахо. Қәҿиарала иманшәаланы уаҩы ихы-игәы иҿанеиратә ақәҿиара роуны иҟалар, сгәы иаанагоит, узызхәыцша, узхәаԥшыша ҟалап ҳәа. Афильм «Аб» злаҭырхуа атехника Урыстәылантәи иаагоуп, аоператоргьы Москвантәи дааит. Амала акино злаҭырхуа арежиссиор Ҭемыр Кәакәасқьыр ихатә камера ала ауп. Иара игәы иҭоуп 10 мш ирылагӡаны афильм ахыркәшара. Уи аамҭазы аҩбатәи афильм аҭыхра даҿуп арежиссиор қәыԥш Наур Гармелиа. Уажәазы аҭыхрақәа мҩаԥысуеит Тҟәарчал ахьаҵанакуа Агидроват аҭыԥ аҿы. Наур иаҳа изааигәоу ҳәа ииԥхьаӡаз ановелла «Аишьцәа» ала иҭырхуа афильм иалахәуп ааҩык актиорцәа. Епизодк аҭыхразы сааҭк еиҳаны уагоит, избанзар акино аҿы ибааԥсу акадр наугар ҟалаӡом, иҳәоит аҭыхрақәа ирымҽханакны иҟоу Наур. Мышқәак рышьҭахь аҭыхрақәа ирыцырҵоит иҵегь иахьыҳаракыроу аҭыԥқәа рҿы. Аҭыхратә гәыԥ иалахәу зегьы аратәиқәоуп. Аҩбатәи арежиссиор ида уи ҵара сыцызҵаз ӡӷабуп, уантәи дааит, цхыраара ҟалҵарц азыҳәан. Егьыс зегьы ара иалахәу зегьы Аԥснытәиқәоуп. Иахьа, уаҵәы, нас ашьхаҟа ҳцоит, ашьха ԥшьымш рыла иҭыхны ҳалгароуп иаанхаз асцена. Ну, мчыбжьык иҭагӡаны аҭыхрақәа ҳрылгароуп. Ибзианы иалымҵуазар аҭыхра ҵак амаӡам, убри аҟнытә ҳгәыӷуеит иҭаҳхуа акино иахәаԥшуа ажәлар еиҳараӡа иргәаԥхап ҳәа. Ановеллақәа ирылхны афильмқәа рҭыхра алыршахомызт афинанс цхыраара ада, уи ахы инаркны аҵыхәанӡа ахахьы иагеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Миха Лакрба иновеллала адунеи аҿы ҳқьабзи ҳкультуреи рдырратә аҟаҵаразы иақәхарџьхоит 2 миллионк инареиҳаны аԥара. Абас еиԥш иҟоу акинопроект адгылара, уи ҳазыҳәан гәахәара дууп. Ҳхәыҷы аахыс Миха Лакрба иновеллақәа ҳанрыԥхьоз, сгәаанагарала, зхаҿы имааиц дыҟаӡам абри асахьаҿы ианбаҳбо ҳәа. Абас еиԥш иҟоу алшара ҳауеит иаарласны, 2017 шықәса иалагӡаны. Иҳәатәуп иҭырхраны иҟоу быжь-фильмк аԥсышәа цқьала ишцәажәо. Аҭыхрақәа мҩаԥыслоит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы, еиҳарак Очамчыратәи, Аҟәатәи араионқәа иахьрыҵаркуа. Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны ҳазҭоу ашықәсазы иҭыххо икьаҿу афильмқәа быжьба рхыркәшара азгәаҭоуп ҵарамзазы. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 23-28, ҽынла 29-33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы иашәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.